Breaking news, a-ita, mbi tene na ala breaking news. E yeke toujours na mbeni ye so a iri atene exceptionnel. Exceptionnel ayeke nyen? Ayeke ti so mbi gi lege mbi wara mbeni ita ti kodro. Mbeni ita ti kodro so na ya ti alango ambeni akete atene awu mingi. Akete atene so awu, atene lo laa si lo ga lo piéger Dologuélé, lo laa si lo ga lo enregistrer go ti Dologuélé sans accord ti Dologuélé. Ni laa ita, laso lo si na Poto, mbi wara lo, si lo tene na mbi atene, ni na kete tënë titene lo yeke na kota tënë gba ti tene ti tene ape, me lo tene lo yeke na kete tënë ti tene. Donc, puisque lo tene ayeke important, puisque lo tene que lo yeke na kete tënë so ayeke important, tënë ayeke tënë, ayeke keka tënë ape. Et puis tënë ayeke tënë ayeke hunzi ka ape. Donc voilà, mbi wara lo si mbi iri lo na singa titene lo bi tënë so na mê ti e titene e ma fade ande lo yeke répondre na aquestion ti mbi, mbi yeke hunda lo, lo yeke fa iri ti lo. Ita koli, e bara mo. Ita, il faut mo fa iri ti mo titene acentrafricain ama, ahinga atene zo wa laa ayeke na yanga ti ligne so titene e ma go ti mo si e ma ni. Joachim Kokate. Merci ita Joachim Kokate. Ala kue a-ita, ala ma récemment na ya ti ambeni atënë so si apassé ge mingi na sese ti Poto, atene lo laa si lo enregistré go ti Dologuélé. Ita, tënë na ndö ti tënë so, ayeke nzoni mo yeke sara kua ti nyen en ce moment na Beafrika? Mbi yeke personne ressource na ya ti comité consultatif ti DDR. D'accord. Na kodro ti e kâ. Donc, kua so mbi yeke sara actuellement kâ laa. D'accord. Bon, e ma mbeni vidéo a identifié atene go ti mo laa. D'abord, est-ce que ayeke vrai go ti mo mveni laa so go ti Dologuélé ayeke daa so? Effectivement, ayeke go ti mbi laa, na go ti monsieur Anicet Dologuélé laa. D'accord. Est-ce que mo yeke na mbeni explication ti mu na e na ndö ti tënë so, tënë ni alondo tongana nyen, même mbi gi no, parce que e yeke na jeu ti démocratie. Na moment so mbi ma bande sonore so, me mbi publier ape, achoqué mbi. Mbi tene me Kokate lo yeke zo wa, kua ti e laa lo sara nyen, laa si lo gue titene lo enregistré Dologuélé, e na ya ti conversation ni, c'est comme si ayeke conversation ni ita, mbi tene na mo tënë so mbi tene ge exactement, conversation ni ayeke na sens unique. Parce que apparemment c'est comme si mo ga, mo piégé lo piégéngo, et puis lo na tënë ti tene ape, me gi mo laa mo tene atënë ni, et puis lo yeke ye gi gbe ni gi tongaso. Donc, ni laa si ita, mbi titene mo répondre e na ndö ti question so précisément. Bon, monsieur Bienvenu, faut ala ma mbi bien laso. Mbi yeke na yanga da ti mbi, et que monsieur Dologuélé atokua émissaire ti lo. Émissaire ti lo ni aga awara mbi. Atene na mbi atene ni nga na part ti monsieur Anicet Georges Dologuélé ti bango mbi. Mbi tene senge, atene non. Dologuélé atene kodro ni ati mingi. Kodro ni abuba. Kodro ni afuti. Il est temps que atumba président Touadéra na pouvoir. Tene atumba lo tongana nyen? Atene il faut amu kodro ni na ngangu. Et que na ya ti gbungo li ti ani, ani pensé que mbi laa mbi yeke. Mbi tene mbi sara kua so na lege ni. Mbi tene ah bon, mais titene ma so kodro ti e actuellement so ayeke placé so. Mais tongana titene amu kodro, il faut mo nzoni mo yeke na puissance na peko ti mo non? Alors, mbi tene acontact ti Dologuélé ni ayeke so wa? Atene non, lo yeke na azo ti Tchad na maboko ti lo, lo yeke na Congo na maboko ti lo, lo yeke na France na maboko ti lo. Mbi tene ok. Rendez-vous ni ayeke lawa? Lo tene rendez-vous ni ayeke lendemain na 12h30. Lendemain na 12h30 bango.